Miks ülikoolis üldse õpitakse, on minu jaoks ka siiamaani võib-olla jäänud selliseks teemaks, mida on raske isegi öelda. Sest et põhimõtteliselt on ju väga palju näiteid elus, et väga edukad inimesed ei ole vaata, et isegi keskkooli või gümnaasiumi haridust saanud. Aga mul ka võttis päris palju aega see, et ülikooli õpingud lõpuni edukalt läbi viia. Sest et ma olin varem ka siin ja seal proovinud, aga need eri alad või kuidagi see teema selgus ikkagi, et ei ole päris see minu oma ja võib-olla ka päris otse nii-öelda gümnaasiumi pingist otse ülikooli tulla. Ongi võib-olla veidi vara isegi mõnele inimesele nagu minu puhul näha, sest ma ei teadnud täpselt, et mis mind siin ilmas ikkagi lõplikult huvitab ja mida ma siis tahaksin õppida, mille suhtes ennast on rohkem harida. Ja me võtsime kunagi, kui me alustasime külaseltsiga tegevust, enda küla arengu kavas sellise konkreetse suuna, et turism võiks olla see, mis meie küla siis elus hoiaks ja meie arengumootoriks oleks, sellepärast, et meie looduslik keskkond, mis siin on, on lihtsalt niivõrd fantastiline oma peaaegu, et Põhja-Eestis asuva kuppelmaastikuga ja kõik need sood ja rabad ja kõrvema mets, mis meil siin on, et siin loomulikult turism on see, millega me saame siin edasi toimetada ja inimestel ka oleks võimalik igapäevast leiva teenida. Pärnu kolledži õpingute jooksul ma arvan, et kõige sellisem suurem väärtus, mis ma sealt sain, oli võib-olla ehk kinnitus sellele, et just nimelt maapiirkondades on ülitähtis kasutusele võtta innovatsioon, kõik võimalikud uued lahendused, tehnoloogia. Sest et kui me räägime nüüd linnakeskustest, siis seal juba loomuldasa ei ole väga suuri probleeme teenuste kättesaadavuse ja ka turismi mõttes, eks ole, saab seal lihtsamini hakkama, sest et turist Tallinna vanalinna tuleb ju ikka, eks ole, aga katsused saada siia voose külla. Nii et siin ei jäägi meil mitte midagi muud üle, kui olla hästi innovaatilised, kasutada sellist tehnika viimast sõna ja panna jah, see innovatsioon siis meie heaks tööle. Nii et see on see sõnum, millele ma õpingute jooksul sain hästi palju kinnitust ja ma olen väga tänulik oma õppejõududele, et nad väga palju ka ise rõhutasid seda ja tähelepanu juhtisid ja kuna me olime juba varasemalt siin natukse tegutsenud ja selles suunas mõelnud, siis oli hästi hea tunne, et sellele kinnitust saada ja ka edasi areneda ja õppida siis just sellest vaatenurgast lähtuvalt. Ma usun, et minu kõige eredam mälestus oli kohe päris esimesest loengust, kui Kandela õun oli meil õppejõud ja oli siis majandusmatemaatika esimene loeng ja siis ma sain aru, et nii minu kui minu hea sõbra Elmar Liitma, kellega koos me seda õpingut seal alustasime, siis gümnaasiumi lõpetamisest on ikka väga palju aega möödas ja ega ikka väga ei mäleta, mis moodi võrrandsüsteeme lahendatakse ja kuidas see asi üldse käis. Ja see esimene loeng oli hästi ehmatav tegelikult, sest et meile tundus, et kui juba esimene loeng on nii keeruline, siis mis meist üldse siin saama hakkab. Aga kõikidele teistele ka julgustuseks ma võin öelda, et sama päeva õhtul, kui me natuks olime rahulikult mõelnud kogu nende asjade peale, hakkasid aju tagant soppidest meenuma mälestuspildid kooli ajast, kui sai neid samu võrrandeid ju tegelikult lahendatud ja hakkas tasapisi meenuma, siis läks edasi kõik juba palju toredamaks ja see õppimise isu tuli kohe konkreetselt peale täitsa, et kui alguses võib-olla ei olnudki nüüd nii, et oi, ma õudselt tahaks nüüd, et nüüd koolis käia ja nii, et siis natukse aja pärast tekis kohe täitsa ikka selline motivatsioon ja isu, nii et ma arvan, et selline eneseületamise ja ajuraginaga, roostes ajuraginaga käima minek oli võib-olla see kõige eredam koht kooliajast küll. Täna me oleme siin Voose külas siis valmis saanud ajaloolise Voose kõrtsi hoone taastamise esimese etappi. Selle hoonete kompleksi nimi on Voose päikesekodu. See tuleb sellest, et meie energia tuleb väga paljuski päikesest. Meil on selline huvitav SolarStone'i lahendus siin, kes pakub päikesepaneeli, mis ei ole katuse peal, vaid katus ise ongi paneel. Et selline väga innovaatiline lahendus ja sobib meie iidvana Kim katuse tehnoloogiaga väga hästi kokku. Ja me püüamegi selle Voose päikesekoduga siin siis juhtida tähelepanu sellele, et selline iidne ehitustehnoloogia, meil on põhust ehitatud kogu see hoonete kompleks, siin saun on ka põhust tehtud. Ja samas teisest küljest selline väga ultramoodne tehnoloogia, et nad ei välista teine teist, vaid vastupiri täiendavad.
ja me tahamegi siin siis jutustada sellist keskkonnasäästu, säästliku tarbimise, taaskasutuse ja sellist teemat ja ühtlasi rääkida ka inimestele seda, et loodus, sama Kõrvema mets, mille servas me siin täpselt asume, et see on väga tähtis ja seda tuleb hoida, et see ei ole nii sama sõna kõlks ja see ongi see, mida me siin Voose Päikese kodus üritame siis teha. Minu puhul on muidugi tähtis see, et minu juured on siit Voose külast pärit, minu vanaema on siin sündinud ja minu enda lapsepõlvgi on koos minu kahe vennaga, nüüd kolm poissi siin suvel veetsid, kõik oma suved. Et ma arvan, et noh, lihtsalt selle pärast on ka see Voose koht mulle oluline, aga tegelikult on Voose küla ise hästi iidne ja vana ja pika ajalooga küla ja ta on olnud siin kunagi muisse Eesti põhimaanteede ristumiskoht, Tallinn-Tartu maante läksid läbi. Meil on olnud vabadussõja murdelahingud siin, meil on olnud siin piiskopid pidanud maapäeva, nii et hästi palju selliseid tähtsaid etappe meie Eesti loos on siit Voose külast läbi läinud ja võibolla see annab ka natukse mingi sellise teise tunde, et me peame andma enda panuse, et see küla välja ei sureks. Nii et siin on jah, natukse rohkem põhjuseid kui ainult see, et ta on ühtlasi ka minu maakodu olnud kogu aeg. Tõsi on jah see, et võibolla tänases situatsioonis, kui meil on siin olnud juba mitu aastat koronapandeemia ja turismist rääkida on üldse kuidagi kummaline, siis tegelikult ma arvan, et just praegu tulekski leida see aeg ja tahtmine, et pisut ennast harida akadeemiliselt ka turismi valdkonnas, sellepärast, et üks asi on see, kui sa noh, praktilises elus tegutsed, võibolla oled kusagil hotellis tööl või mingit muud moodi, mõnes sihtkohas juba tegeled ka arenduste asjadega, aga minu kogemus ütleb seda, et akadeemiline haridus sinna juurde, see annab nii palju juurde, et sa saad kasvõi kindlust oma senistele kogemustele ja mõtetele, et sa oled õigel teel, et meie puhul ka, et Voose Päikese kodu atraktiivse ja sellise natuse teistmoodi turismi sihtkohana mõjutab ümbruskonna elu-olu ikka nii palju, et ilma selle objektita oleks meil kindlasti palju raskem ka seda küla elus hoida ja sinna areneda. Nii et ma arvan, et kõik on oodatud sinna, et sa võid tulla otse gümnaasiumist sinna kooli loomulikult, aga mitte midagi hullu ei juhtu, kui sinu keskkooli või gümnaasiumi lõpetamisest on päris palju aega juba möödas. Minu puhul ka ju ma ikka väga pikalt hoidsin vahet sees enne kui ülikooli läksin ja see oli isegi minu puhul vähemalt oli see hea, et ma teadsin, mida ma tahan saada. Nii et piirangut ei ole. Kõige tähtsam kooli astudes minu arvates on see, et sa tunned huvi asja vastu. Et nii sama, et ma tahan mingit paperit kuskilt saada, siis ei ole mõtet Pärnu kolledžisse minna. Ma arvan, et siis saab võibolla minna ka mõnda teise kooli, kus ongi rohkem võibolla paperi pärast õppimist. Aga Pärnu kolledžis saad sa rohkem sellise praktilise tunnetuse ja praktilised näited ja seda kogemust kätte. Ja vaata, kui sul seda huvi ei ole, siis see praktiline pool on sul nii tugev seal juures, siis need asjad ei käi kokku oma vahel, et need välistavad üksteist. Et nii et huvi ja uudisimu ja tahe areneda ja midagi paremini teha. Me tunnetame siin Voose Päikese kodus ju ikkagi jätkuvalt ka siseturistiga tegeledes seda, et inimestes on tekkinud kuhjunud selline vajadus reisida, vajadus kusagil väljas käia, koguneda, teha suvepäevi kas või. Et see on minu mõelest, see ootab nagu sellise paisu taga. Et ma olen üsna kindel, et kui see lõpeb meil see pandeemia olukord, siis võib siin juhtuda päris selline suur laine turismi mõttes küll. Ja ma arvan, et hetkel sellist natukse vaiksemat aega enda harimiseks kasutada on väga tark ja see on väga suur rumalus seda mitte ära kasutada. Selge on see, et inimeste kihk reisida, käia kusagilt kodust ikkagi eemal ja peatuda, majutuda, süüa hästi, käia looduses. See kõik tegelikult tuleb uuesti tagasi, nii et jah, ma olen ise väga lootusrikas.